Ini air perasan jeruk nipis ya, 1 buah aja. Nah, nanti setelah jeruk nipisnya diperas, kita campurkan dengan 1,5 sendok madu ya. Atau kalau misalnya nanti dirasakan rasanya masih terlalu kuat di jeruk nipis, kita bisa tambahkan lagi madunya. Apalagi nah, setelah tadi kita tambahkan madu secukupnya, kemudian kita lanjut dicampur dengan minyak zaitun ya. Bisa beli di apotek terdekat atau di mana aja teman-teman bisa dapat minyak zaitun. Nanti ditambahkannya tetesannya itu dengan tetesan yang sunnah ya, dengan bilangan ganjil 3, 5, 7, 9 ya. Nah, seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Setelah itu dicampurkan kembali seperti ini ya. Seperti ini. Nanti kalau misalnya ada seperti ini nih, ini nanti diperas aja, dihilangkan ya butiran-butiran jeruknya. Nah, setelah nanti sudah tercampur dan kita bersihkan dari yang menggumpal-gumpal ini, nah, kita nanti masukkan ke botol yang sudah disediakan. Nanti bisa diberikan untuk obat batuk ya, obat batuk ke anak. Alhamdulillah saya udah pakai Hizara, anak saya batuk, dan memang butuh proses ya, tidak bisa sehari 2 hari langsung sembuh, tapi insya Allah dengan madu dan juga yang lainnya gitu ya, yang Allah katakan banyak khasiatnya, insya Allah akan banyak manfaatnya juga. Terima kasih. Nah, tada, ini dia udah jadi ya, udah kita masukkan ke dalam botol. Nah, udah bisa langsung digunakan. Satu lagi yang harus diperhatikan adalah dari bahan-bahan yang digunakan harus benar-benar alami ya. Nah, salah satunya yaitu ini nih, recommended banget ya. Ini madu asli dari lebah hutan ya, yang dimana lebahnya itu dia nyari makanannya sendiri. Jadi dijamin dia nggak ada bahan pengawet, nggak ada bahan-bahan kimia lainnya, benar-benar asli gitu ya. Ini teman-teman bisa beli di teman aku ya, namanya Sofi Nur Halimah, bisa di order langsung dan insya Allah memuaskan, bermanfaat, dan khasiat juga pastinya halal. Seperti itu ya.